Tikulandireni omvera kwina kulikonse kumene muli amalawi mwadzuka bwanji. Lero ndi date 10 pa 10 June 2025, tsiku ndi lachiwiri, date imene tikukumbukira kufa kwa abale athu pa ngozi ya ndege kuthungwa boma la Nkhata Bay mu nkhalango ya Chikangawa. Ndikukhulupirira tonse tadzuka bwino. Amene tadzuka tathokoza, tapempha, tamuyamika Mulungu. Ndi choncho ndikukhulupirira ndithu aliyense amene wadzuka suti wangodzuka wathokoza ukati mwa mtima mwake kuti tsiku Ambuye leronso mwandizutsa ndi moyo, nditetezeni, ndisamalireni mu tsiku ili. Fa zochitika ndi zambiri, koma tikayika Mulungu wathu patsogolo tiyenda ndi zisomo pa mapulogalamu onse amene tingathe kuwachita mu tsiku limeneli. Amalawi, lero kuli nkhani zikuluzikulu zimene tifuna tikupatsireni m'dziko muno. Monga lero pa 10 June pali nkhani zikuluzikulu, komano nkhani yoyamba ndiyoti lero tikukumbukira mizimu ya abale ndi alongo amene adataya moyo wawo chifukwa cha kaya tisinena kuti ngozi ya ndege, kuti zimveke bwino, poti nkhani imatero kuti ndege itanyamula anthu pa Kamuzu International Airport idasokonekera mu nkhalango ya Chikangawa, ndipo anthu onse adakwera ku ndegewo 9 sadapezeke. Tingokumbutsako ena mwa anthu amene tikuwakumbukira mu tsiku la lero. Kunali malemu Dr. Saulos Chilima amenenso anali vice president wa dziko lino. Kunalinso malemu Shaniru Dzimbiri Muluzi amenenso ndithu anali mkazi wa president opuma Dr. Bakiri Muluzi. Kunalinso malemu Flores Suleiman, uja mzimayi amene amayendesa ndege imene imatchuka kuti Donia, imene idanyamula anthu onsewa. Kunalinso Dan Kanyemba mmenemo. Kunalinso Meja Lapukeni, mmodzi mwa asilikali oyang'anira ndi kuteteza ndege. Kunalinso Meja Sambalopa. Kunalinso Meja Aidini. Kunalinso Meja Chimaneni amenenso anali msilikali wa oteteza kapena kuti bodyguard oteteza malemu Chilima. Kungotchulapo ochepa chabe ndi amene tikuwakumbukira tsiku la lero. Choncho anthu ngati akumabanja amenewa ofedwa, ena mwa iwo akonza dongosolo la mapemphero. Mwachitsanzo ngati kubanja la Shaniru Muluzi, mapemphero awo akachitika pa 14 June. Lero ndi 10 ndikuti pangosala masiku 4. Tsiku la 4 lolo mapemphero akachitika kwawo kumudzi kwawo ku Balaka. Kumudzi kwawo ku Balaka kumene kwasenzanuko kumene ndithu akubanja akonza mapemphero mwambo amenewu, komanso kukayala nkhata pamalo kapena kuti pachiriza. Koma lero malemu Dr. Saulos Chilima akukumbukiridwanso mwa njira ina ya mapemphero, potengera kuti onsewa ndi atchula awiriwa, Saulos Chilima komanso Shaniru Muluzi, anali ampingo wa Katolika. Ndiye mophatikizana ndi akubanja akonza mwambo umenewu, komanso akuchipani cha UTM kuti mwambo umenewu ukachitikire kumene kudayikidwa malemu Chilima ku Ntchewu ku Nsipe. Nsipeyo ali boma la Ntchewu. Ndiye zikumvekanso kuti boma nalonso lakonza mapulani oti likakumbukirenso anthu ake omwewa ndi atchula apawa, komano likakumbukira kuthumbu kamati kuthumbwe ka kuthumbwa ya kunkhalango kumene adafera. Sizoti mwambo ukachitikira pamene padafera anthu pa iyaye. Mfamu ndimvetse kwambiri chifukwa ine ndapitako
wiki yatha yomwe ndithu pamene ndinapeza boma likukangalika kukonza malowo. Malo amene akakumbukiridwawo ndi omwewo komano mbali ina kumene kudafera anthu kokuli uko. Ndiye ndimadzifunsafunsa kunena kuti kodi ngati kuli mwambo, kodi akayala nkhata, kodi ngati ndi nkhatazo akayala pati? Pamene akonza mwambo ndi pena, padafera anthupo ndi pena, koma mbali yake ndi yomweyo. Kodi anthu onsotu suti adayikidwa kumenekoko iyayi, anthuwo mitembo yawo idapita kumidzi kwawo. Mwachitsanzo mene ndafotokozera kuti Charles Chilima adakayikidwa ku Nsipe boma la Nchewo, Mayi Shanini Muluzi adakayikidwa ku Baraka kwa Senzani kwawo. Ena onse amene ndatchula pa achina Kanyemba, achina Lapukeni, achina Edini, achina Sambalopa, kuphatikizapo mzimayi amene Sandege amene Kadonia kaja Florence Sulemani adakayikidwa boma la kwawo ku Tcholo, ku Luchenza, amene kuku kwa Vumbwe, things like that. Ndiye ine ndimadzifunsafunsa kuti boma ngati boma kodi silikadapanga dongosolo monga amene amapangira la Pop Day lijamati akukumbukira anzathu amene adamenyera nkhondo m'dziko muno, ndiye amagawana anduna akuti mukatiyimirira kandi ku Nkhata Bay, anduna akuti mukatiyimirira ku Zomba, anduna akuti tipita kaya ndi kukaronga. Apresidenti namakapangisa mwambo omwewo kandi ku Lilongwe. Tsiku limodzi nthawi iso yofanana ndiye ndimati banja akanagawana poti alipo ambiri, anthu analipo 9, ndoti ena akanapita ku Nsipe. Mwachitsanzo ndingoyerekezatu, Amanganya akanapita ku Nsipe potengera kuti anali nzawo eti, kapena iye poti anali vice. Achakwera akanapita ku Nsipe, Amanganya akanapita mwina ku Baraka uku kwa Shaniro. Enawo akanagawana ningoagawa mungoona mwachitsanzo abusa mpaka kuagawa anthu akhumbize akanapita kwa Lapukeni. Azikhale ng'oma akanapita mwina kwa Idini. Achimwendo banda akanapita mwina kwa Kanyemba. Choncho akunkuyu paja makonda zoyankhulankhulo kwa kukoka tsinya akanapita kwa Chimaneni. Kuchoncho kungogawana mwambo nkuchitika molemekeza akubanja kuti nawonso akubanja akapeze kucholowa, chifukwa pamene papita munthu wamkulu suti kukalangochokako chabe ayi. Namakayalaso nkhata paziliza za anthuwo. Maganizo angatu pa umunthu mwina zikadachita kale weti, koma akupita kumene kudasala zinyenyeswa za ndege, kaya mwina akakatolera zinyenyeswa za ndege. Mapemphero akapangira mesa ankati ndikokhwitimala. Lero kukhwitimala kuja kwatha mpaka kafikepo kapangisa nsonkhano, mpaka kukatere ndege, mpaka kupite ndipito wa magalimoto, mpaka kupite anthu malole kumene kuja kunkaopsa kuja. Lero kwachita motani? Mitengo ija adayidulako. Mafunso a Malawi akumafunsa moteromo kumandifunsa ine, ndine ndikumasowa choyankha kuti zimenezo tiafunsa ala Valentino Phiri, zimenezo tiafunsa Mr. Chikangawa, ndi amene angatiyankhe mafunso amenewa. Koma ine ndimaona ngati kuti boma likungoononga ndalama popanda pake. Lero zikumvekaso kuti afuna akamangepo chiliza pamalopo. Kodi chiliza zimesa zidabangidwa kale anthu adalowa kale m'manda, bwanji osakakongoletsa ziliza za anthu amenewo ngati kuli koterotu? Poti ndalama zizasefukiratu ku Malawi kuno, ngakhale madonors anasiya kuthandiza nawo kuti ndalama za Malawi ife tibe nazo ntchito. Chifukwa ngati anthu akumagawidwa ku State House ndalama, anthu osauka amphawi, uku nifiso ikupanga mbali ina ingongole, ikuso anthu akumakatengaso ndalama akudikira ngongole za nifiso nkumadya akayeza boma ku ma state ma 50,000, ma 80,000, ma 100,000.
mwina akadatenga zimene zija zimene tikutinda kugawazo kumagula mankhwala muchipatala musamasowe mankhwala nkupangaso za mwambo wa lerozi kuti anthu akawakire ziliza zamu popeza adafera ntchito imene boma linawatuma kuti akakhale nawo kumaliro anzawo lafuka sambala boma kuchita kuwatuma kuwapangira haya ndege yakwame koma abale chodabwitsa kuti ngozi yonse osapezekamo mmodzi wa Malawi Congress Party akubomawo osapezekamo amene amachita kuti ndi bomawo olo mmodzi anapezeka mu ndege imeneyi. Amalawi nkhani imeneyi anthu ayinayo mafunso ochuluka kwambiri koma mayankho ake akusowa. Ndiye zikudabwitsa kwambiri kuti kodi boma akamati boma ndi chitsulo chimene sichimafuna kukonzedwa ndi munthu kapena chimangogwa anthu nkutola nkupanga fixed pamene pakufunikirapo kapena chithanso kulingalira nkukonza maganizo ena au munthu. Ndiyetu kwagundika maholiday koma Juni anakonza Juni ineyo amene anabadwa mwezi wa Juni congratulations tikuthokozeni. Mwezi wa Juni ukuchitika zinthu zambiri ndiye kuli maholiday. Zulo tinali ndi maliro amayi Joyce Chisulo wachiwiri kwa nduna ya boma la chipani cha Malawi Congress Party koma mpaka na chuti ndiye kumanamizira kuti chuticho ndi cha achisilamu akuluakulu tiye tiziyankhula chilungamo chuticho nacho kuti anthu apume akayikidwe mayi Chisulo boma atu ilili boma ilili ndi manjanjawide mapulani ti maholiday kungobwera from nowhere. Nde dzulo holiday yoyamba Saturday holiday, Sunday holiday, dzulo Monday holiday, lero kuliso holiday. Maholiday adzulo ndi lero ngazidzidzi. Lero nde holiday ya lero ndi imene iyo titi boma lufuna likaone kumene kudafera anthu 9. Boma atusopano koyamba kwa nthawi yoyamba chimwalirire ni malemu chilima ndi anthu ena 8 kwa nthawi yoyamba. Tikamati boma tikutengatu Malawi number 1 Lazarus Chakwera ndi aphwawo Malawi number 2 abambo abanzi nawonso chimwalirire m'bale wawo jamene adasankha kukhala vice wawo kuchipani uja bambo abanzi tu sanapiteko apitako nawo lero. Bambo ayero banzi lero amutengaso yero banzi apita naye lero kumeneko. Nkhuku yake adagula kale nkhuku yanatenga asilikali 80 kukaperekeza mu nsika kutekeseka kuona kuti kwabwera vice president chogulamo chake musikapo chicken hens boma ilili akuluakulu silili serious ya asilikali koma 80 onse ukutuluka mu mpanda kulandira malawansi magaimono kuthidwa mafuelo anthu pakala mfuti kupakira zipolopolo anyamata kupukuta majombo kutani azimayi achisilikali kuchena kukagula nkhuku imodzi. Nkhuku yonse yogula yekha vice president kadalibe anyamata ake kunyamulanso yekha. Ndipo nkhuku inangokhala discipline yakanakhala bakhala mwina akanabibira vice president definitely akanabibira. Koma poti ni nkhuku imadabwa aso kuti chichitika ndicha nkhuku ine nkumati kodi ulemu ukupasidwa manganya kapena nkhukuyi kuti mwina amatetiza nkhukuyi kuti nkhuku isathawe kapena isalandidwe m'manja. Sindimamvetsesa chimene chinachitika pa nkhuku imeneja. Koma nkhuku imene inadala and amene anaweta nkhuku imene yoyo amene anakaoda nkhuku nkumakagulisa musika anthu amene onse anadala chifukwa sizinachitike bwino mu mbiri ya dziko lonse pa dziko lapansi. Ngakhale tikawerenga mu Baibulo mfumu Solomo sanapangepo zimenezo ever since mpaka kufika lero mene timawerenga nkhani ya King Solomon sizinachitikepo oyamba pa dziko lapansi ni manganya. Amalawi anzanga
maholiday amene tikulandira pano ndi azinsisi ngodabwisa, chifukwa zinthu ngati izi zimatha kuchitika anthu akugwirabe ntchito, koma popeza kuti ufulu ulipo ngakhale kuli maholiday zongokomera amene amagwira ntchito zabomawo, koma ena onse makampani amabizinesi ali ndi ufulu omakatsegula mabizinesi awo kumakatsegula makampani awo, chifukwa izi ndi zadzidzidzi, akudzidziwa ndi Apule ndi timu yawo. Ndimafuna ndikambeponso nkhani zina zimene zikuzungulira m'masamba a mchezo. Ndinayankhulapo dzulo nena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika alipo, ali bwinobwino. Ena madandaula tiuzeni zoona, tikumva kuti apita ku chipatala sali bwino. Ayi, those are the propagandas from the MCP party. Anyamata omwe waujiyajia maziwa ku MBC, so kuti anyamata ojiyatu maagent ya kuli anyamata ojia nditu maagent, komanso kuli maagent za kuchipaniku ya amajiyajia basi kufuna kungoyipisa mbiri ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Koma ndithokoze kwambiri kuti Profesa Arthur Peter Mutharika amamva china chilichonse, koma adasankha kukhala chete monga ye gentleman. Gentleman akazafika zoti wayankha kapena kuti wakutuluka kumpanda, dziko limadzidzimuka kuti munthu wamkulu kwambiri watuluka. Tikambe zona Malawi mosapyatira, akamatuluka kumpanda a state president Lazarus Chakwera, dziko silimanjenjemera. Tinene zona kwathu kuno ku Malawi kuno, to say the truth. Koma kungopati Profesa Arthur Peter Mutharika ngakhale atatuluka mwachinsisi kuti sanalengezese, dziko limanjenjemera. Muone ulendo umene anapita ku South Africa umene amakakambirana ndi mapresident anzake opuma komanso osapuma ogwira ntchito, kunamveka mphekeseratu. President wa chipani cha DPP wadwala ndi wapita wakwera ndege mwadzidzidzi pa Chileka airport, zambirimbiri. Kodi mumafuna azikuwuzani ngati ndani? Azitsanzika ngati ndani? Ali ndi ufulu kukagwira ntchito zake za chipani, za personal, kaya kupita ku check up kumene ndi munthu akhoza kupita ku check up. Ku check up sikoletsedwa, komano akalengeza chipindule ndi chani? Mukapeza nkhombo zati yankho ndi palibe. So tiyeni Amalawi tizingokhulupirira, kungomvesesa, kuvomereza kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi tate, ndipo amene akulamula ndithu dziko lino mpaka na ndithu chaka chinochi zinangovuta kuti nsanje ndi kaduka zinagwera Malawi kuti akhale mu uchimo. Uchimo umene unatigwera mu chaka cha 2020 Malawi ndi umene ukuti psinjawu mpaka na chaka chino. Tadziwatu kuti nsanje si abwino, tadziwatu kuti kaduka si wabwino, tadziwatu kuti nkhuku ya njiru siswa. Ikadakhala kuti nkhuku ya njiru imaswa mazira ake nkutulutsamo anapiye nkukhala nkhuku, tikadaonera boma la Chakwera kuti apanga zitukuko madera onse zichamanena zija. Kumanenatu mpaka na pano ngakhale chimodzi chimene anapanga, chimene anachilengezesa chachitika, Malawi ndi kumayamikira kuti chachitikapo izo. Tikambe za zitukuko zimene zikuchitika mdziko muno za misewu ndi bridge ya Lilongwe, adazipeza zinali m'maplani kale, ndalama zinalipo kale, zimenenso Profesa Arthur Peter Mutharika amanena kuti achite pamene tidamusankha mu 2019 muja kuti apitirize, zinali m'maplani ake kuti zikonzedwe. Ndipo ngati mukukumbukira anthu inu, mabikoni ena anali atakhomedwa kale mu mzinda wa Lilongwe nena kuti bridge iyi kuchoka, timazidziwa pabwera bridge ya Nyowani. Msewu umene ochoka Lilongwe kupita ku Sento unalipo kale tikuyenera kukonzedwa, maplani onse analipo kale. Achakwera angopitiriza, si chitukuko chimene wakupanga, timafuna chawo choti chabwera ndiwo mu maplani awo, chimene timachifunatu.
pojamati akamanga college ya amati chanika ya kunzuzuku Mombera imene akanamanga kukadakha kulino apitiriza zimene mapulani analipo koma amanga iwo koma Mombera up to this date kulibe. Amati amanga Mzuzu airport, Mzuzu jamukaonepo ine ndinali konko ndakhalako 3 days ku Mzuzuko. Angomanga waya basi mphepete mu ngati alandodi kuti kaya kutchingira nyama za ku Lake Kazuni kuti kimene zisamatuluke. Sizimaoti pangatere ndege yonyamula anthu 30 40 sizingatheke. Ndipo ngotera Madonia monga mmene zimachitikira kale kapena mahelikopita basi. Koma akuti akonza airport yapamwamba akamachemera nakewo airport yapamwamba choncha Malawi tinene kuti mawu oti nkhuku ya njiru siswa ija zapherezerana apa pa boma la Makathe Chakwera. Mawu anga omaliza mu VN yanga ya lero, masiku asala 99 kuti anthu tikavote. Timanena masiku 100 chakuti 117 116 110 107 103 lero tikunena kuti masiku asala 99 kuti tikavote. Amalawi mwakonzeka kuchotsa boma ili? Boma la Nkhanza limakonzeka lichoke? Boma longodziwa kulonjeza komosakwaniritsa mwakonzeka Malawi kuti lichoke? Amalawi mulirede? Ngati mukuvomera kuti itakonzeka, ndathokoza kwambiri. Sungani zinthu izi zimene ndikupatseni panozi. Choyamba mukayang'ane pamene munasiya chovotera chanu, mukachipeza chisamalitseni. Chachiwiri, chosani nkhawa mkati mwa mtima wanu kuti kuli mathematics. Imeneyo ni nkhani ni nkhamba nkamwa tsopano. Kavoteni. Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye khayo amene angachotse mavuto amene tili nawo lero pano. Ndipo ndikutsindika ndipo ndikutsimikiza Malawi kukavota chipani china chilichonse nkungobetsa voti yanuyo. Mawu amene mwakhulupirire nkungobetsa voti yanuyo chabe. Mwinanso kungokhala amodzi anthu anjiru kusafuna kumvetsesa. Ngati ena amene angakomentima nkupanga alliance ndi chipani cha DPP tithokoze kuti mwatero. Koma tikunena kuti president kaya kuchitika alliance president akhala Professor Arthur Peter Mutharika, kaya sikukhala alliance president akhala Professor Arthur Peter Mutharika, and akhala amene atichotse mu mavuto achimenechi. Pachichewa pali mwambe amanena kuti thumba la tambe amasula ndi tambe imwe. Nde inu akuluakulu mudziwa chimene ndikutanthauza kuti kodi akati thumba la tambe amamasula ndi tambe imwe zikutanthauza chani. Mukhale ndi mawa bwino lero pamene tikukumbukira anzathu 9 amene adafa pa ngozi ya ndege muchikangawa. Mukhale ndi mawa bwino pamenenso mukugwira ntchito za kuthupi chifukwa ngakhale tikhale pa mavuto timeneyanso tidye ndiye timatakataka. Izo zinachitika zinapita, tiyang'anire kwa awa ali ndi moyowa adya chani lero. Mulungu akudalitseni nonse amene mungamvere VN yanga lero. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Ndikopempha mtundu wa Malawi wachikondi azibusa anzanga m'mipingomu tiye timufunire moyo wamphamvu ndi wathanzi Professor Arthur Peter Mutharika kuti atiwombole m'dziko muno tizayimbenso lokoma ngati mbuyomu. Bye bye.